Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura n wass-agi n ssebt, 26 ɣuct 2023. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad d-nawi yiwet tḥawact isallen, u diɣen ad d-nkumunti kra n les événements i d-yeḍran sya u sya, ladɣa timlilit n terbaɛt n la JSK deg yiḍelli, akken teẓram, i terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen, zdat terbaɛt iwumi qqaren la JS El Ɛumran, match amical i d-yeḍran deg winnat, deg unnar usensi anda i tettheggi iman-is, le stage wis sin i txeddem dihina terbaɛt n la JSK di Tunes, donc di Tabarka. D acu i d-yerran lwelha? Ad d-nebdu kan directement ɣef wayakini. Ayen d-yerran lwelha, bien sûr, d akken Buzidi yessexdem snat trebbuyaɛ, i yexdem, yessegga snat trebbuyaɛ, yeɛni ur nezmir ara ad d-nini autrement d akken yessexdem snat trebbuyaɛ, yiwet la première mi-temps, deg uḥric amenzu, tis snat deg uḥric wis sin, la deuxième mi-temps. Donc, ad nwali dɣa anta i d tirebbuyaɛ-akini. Donc, la première mi-temps, hanti, anta, d wid i d-yekkan, u diɣen le résultat, donc, Ḥadid, Neccaṭ, Ben Zayed, Dris, Suyad, Ben Dawed, Buxencuc, Ayt Ɛetman, Buɛaliya, Ɛemran akked Berkan. Wikini i d-yellan deg uḥric amenzu, anda terbeḥ la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. Iswi i d-yewwi Buɛaliya di dqiqa tis 23 neɣ 24, u la défense teṭṭef la défense, ur s-id-wwin ara iswi, donc, d waki d le résultat. 1-0, 1-0, la première mi-temps. Sakin i d tarbaɛt tamezwarut. Tarbaɛt tis snat deg uḥric wis sin d takini. Ibeddel akkit, pratiquement toute l'équipe ibeddel-itt di dqiqa tis 46, anda terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen, lmeɛna tewwi-d terbaɛt-agi sin yiswiyen s Bellac di dqiqa tis 66 sur penalty, akked Matuti di dqiqa tis 90. Llan kra qqaren-ak dqiqa tis 88, akken tt-id-yewwi uɣmis Compétition. Tarbaɛt-akini tis snat, wid yekkan deg-s d Ben Rabaḥ, Neccaṭ, Ben Zayed, Geṭṭal, Buḥkak, Ɛemric, Bumecra, Matuti, Bellac, Muxtar akked Reǧeb. Pratiquement tbeddel terbaɛt deg uḥric wis sin. Tura, imi ara txeẓreḍ akkagi snat trebbuyaɛ yuraren d la JSK. Yiwet une première mi-temps, tayeḍ la deuxième mi-temps. Nettqellib ad nefhem d acu i d lfayda n wayakini i yexdem Buzidi. Deux équipes, au lieu, akken yettili normalement, ad txedmeḍ une équipe, ad teskecmeḍ kra, ad tbeddleḍ kra, ma ileḥḥa ara kra, ad tbeddleḍ. Mais akkagi tura, c'est icba-yaɣ-d Rebbi am akken ixdem deux équipes, anta ara yessurar tura en cas de compétition? Est-ce que tura ar zdat, il va affiner, ad ibeddel, neɣ c'est l'occasion ad sen-ifk akkit ad uraren? Ur neẓri ara acu ɣef yexdem akka Mass Buzidi, imi ahat ad d-iǧaweb, ad d-ifk une explication ma ihḍer-d ɣef wayakini. Nettraǧu-t, bien sûr, azekka ad tili temlilit tis snat, amicale, dima dinna deg usensi-nni La Cigale di Tabarka. Donc, azekka ɣef 4 d uzgen, ad turar la JSK contre l'AS Soliman. Tarbaɛt-agi l'AS Soliman, takini tettikki-d di la première division. Donc, teǧhed kter tin Lɛumran i d wi turar, donc, iḍelli. Donc, voilà, l'AS Soliman, azekka ara urarent ɣef 4 d uzgen, dinna ad d-ibin amek, est-ce que ad ixeddem akka deux équipes, ta yiwet la première mi-temps, ta la deuxième mi-temps, De toute façon, ça ne colle pas i la compétition. Yezmer ad yexdem akkagi, yezmer ad d-yessiki jusqu'à, yezmer ad ibeddel alamma d xemsa yimyuraren, pas plus. Donc, yezmer ad ibeddel akk imyuraren. Donc, voilà d acu i d-yerran lwelha ɣef temlilit akini i d-yellan iḍelli. Umbeɛd, tarbaɛt n la JSK, bien sûr, tesɛa timliliyin nniḍen, timliliyin i d-itteddun. Ayen d-yerran lwelha diɣen d les buteurs, anwi d-yewwin iswiyen, donc, d wikini, Buɛaliya di dqiqa tis 23, Belɣac di dqiqa tis 66, Matuti di dqiqa tis 90. Donc, i tura, atan au moins llan Buɛaliya nessen-it akkit, yurar déjà, yessken-d les qualités-ines, iban d amyurar ifazen. Wid i d-yewwin iswiyen iḍelli, donc, yella Belɣac akked Matuti, d wid i d-recruté ussan-akini la JSK, donc, il rassure un petit peu ɣef ayen i d-iteddun i la JSK ɣer zdat. Donc, voilà les matchs i d-iteddun, bien sûr, d wikini, les matchs i d-iteddun, wid, bien sûr, surfet-iyi, ilaq ad kkseɣ wakini. Donc, les matchs i d-iteddun, i d-mazal tura déjà programmés. Le 31 août, dima di Tabarka, ad uraren contre tarbaɛt n Ariana ɣef 4 d wezgen. Umbeɛd ad ṣubben ɣer Tunes, di Tunes ad uraren contre le Cap Bizerte le 3 septembre, akked le Club Africain le 5 septembre. Voilà d acu ara d-nini ɣef la JSK, ur d-yeffiɣ ara kra n wejdid. Le stage, il se poursuit, bien sûr. Tteffɣent-d des images sɣur la communication n la JSK, anda ttkemmilen les entraînements, c'est des entraînements en biquotidien, que c'est-à-dire ṣṣbeḥ akked tmeddit i ttheggin, i xeddmen les entraînements. Voilà d acu ara d-nini ɣef la JSK. Ad nuɣal tura ɣer tmurt n Lezzayer, ad d-nawi surtout ɣef les compétitions africaines. Les compétitions africaines anda, malheureusement, snat trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, CSC akked Cclef, éliminés di le premier tour, bien sûr, yiwet la Ligue des Champions, CSC, akka tettwalim dakini. Donc, CSC, ass-akini, texṣer zdat l'Étoile du Sahel 1-0 dihina di Tunes, 1-0. Texṣer déjà dakini di Constantine sin yiswiyen ɣer ulac. Donc, le CSC éliminé. La Coupe de la CAF, akka tettwalim daɣen, Cclef, donc, texṣer-d dihina contre Bendal Nigeria 1-0. U ass-akini, xas akken i terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, meɛna imi ssawḍen ar les tirs au but, texṣer terbaɛt n Cclef. Donc, télimini uya d terbaɛt n Cclef. Voilà d acu i d-ḥawceɣ i wass-akini. Ad wen-iniɣ, donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-fkeɣ kan quelques informations kan akka en bref. Tamezwarut, imahat ad d-nawi ɣef terbaɛt n Buqbu. Terbaɛt n Buqbu yettheggin ula d nettat le championnat, la Ligue 2. Ussan-akini texdem trois matchs amicaux, terbeḥ-iten i tlata. Terbeḥ contre l'équipe réserve la JSK dihina deg Uqbu, yiwen yiswi ɣer ulac, wakini ass n 19 ɣuct akini ideg nella. Donc, ass n ssebt, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac deg Uqbu, ssebt iɛeddan, ssebt iɛeddan i terbeḥ zdat l'équipe réserve la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac. Sin ɣer-s, ass n 23 ɣuct, donc, terbaɛt n Buqbu terbeḥ tarbaɛt n Nnehd 2 yiswiyen ɣer 1, dima deg unnar iwumi qqaren Lupud, dihina deg Uqbu. Ass-akini diɣni tura tarbaɛt n Uqbu akked yiwet l'équipe militaire deg unnar n Ḥidra i terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1. Donc tarbaɛt n Uqbu, imahat aseggas-akini diɣni ad tessefreḥ le public n tmurt-nneɣ, le public surtout tama n la Soummam, tama n tmurt n Leqbayel. Ttwaliɣ di le Top Chat, yekka-d, yella-d yid-neɣ Yadaden Saɛid, yenna-d, ttmenniɣ imahat la JSK ad terbeḥ s le stage-akini i txeddem, u diɣni ad turar les premiers rôles. Tanemmirt-ik a Saɛid. Ma bɣiḍ ad d-tessiwleḍ a Saɛid, ad aɣ-id-commentiḍ, asawaḍ ɣur-k, bien sûr. Voilà, donc asawaḍ ɣur-k, le Viber réparé-t, normalement tzemreḍ ad d-tessiwleḍ. Imi d-wwiɣ ɣef les compétitions africaines, mazal tura snat trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer ad ttkemmilent di la compétition i d-itteddun, takini d l'USMA. L'USMA ara yerzun ɣer Rabat, anda, mačči Rabat, mazal ilaq ad nvérifier anti irebḥen, ma le FUS Rabat neɣ AS Loto. Lmuhim ad turar dakini à domicile, neɣ ad truḥ en déplacement le 15 septembre, 15-17 septembre, le retour dakini 29 septembre, ama d 1er octobre, ça dépend anwa ass. Donc c'est la Coupe de la CAF, l'USMA, mazal-itt l'USMA nettat tɛedda ɣer uḥric wis sin directement. Kif kif ula d CRB, directement le deuxième tour, ad terbeḥ, ad turar le 15 et 17 septembre, nettat akked terbaɛt ara irebḥen gar Bou Rangers akked l'ISCR, voilà. Yadaden Saɛid. Aya, lɛeslama-k a Saɛid. Lɛeslama-k a Saɛid. Azul, azul, azul. Amek i tettiliḍ? Ça va a Saɛid? Suref-iyi ad d-ssaliɣ aynat. Ad ḥebseɣ le son akini. Voilà. Ad d-nessali Saɛid, acḥal aya ur t-nwala ara. Donc, ad s-id-nsel i Saɛid, dqiqa kan a Saɛid, ad ak-id-ssaliɣ. Voilà, voilà, atta l'image n Saɛid, bac ad d-nawi awal yid-s. Voilà. Voilà, akkagi tura tqeɛɛed-d l'image. Lɛeslama-k a Saɛid, Saɛid Yadaden. Amek i tettiliḍ? Ça va? Ça va, Dda Muḥend Saɛid, ça va. Amek akkit? Acḥal aya ur d-tbaneḍ ara? Ayen akka? Nniɣ-ak d timeɣriwin, ur ɣ-ǧǧint ara, ur ɣ-fkint ara lweqt tmeɣriwin bac akken ad nẓer l'émission-agi, akka, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Wallah, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, c'est vrai. C'est un problème, cwiya. Timeɣriwin, si tmeɣra ar tayeḍ, c'est pas, si lǧanaza ɣer tayeḍ, umbeɛd ur ɣ-ǧǧin ara tranquille bac akken ur nesɛi ara lweqt bac akken, tsemma le moment-nni ad taɣ occupé. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Voilà. Ulac fell-as, ulac fell-as. Mais quand même, tettabaɛeḍ akka, teẓriḍ à peu près d acu i turar la JSK, d acu i tettheggi, tettabaɛeḍ quand même. D acu i twalaḍ? D acu, mbeɛd ẓerreɣ, nniɣ-ak, après ẓerreɣ en différé, ẓerreɣ en différé les vidéos i txeddmeḍ akkenni, ẓerreɣ-tent, ẓerreɣ-tent en différé. Eh ben, ṣaḥa, merci, merci beaucoup, voilà. Voilà. Amek akkit, d acu i twalaḍ i leqdic n la JSK ussan-akini? Taswiɛt-agi tettbin-d bien, atan terbeḥ lmatch-ines 3-1, match amical. Oui. C'est très bien. U les joueurs daɣen, pour l'instant, aql-aɣ ad nẓer, c'est-à-dire, d'après mi rebḥen, normalement, Oui. Normalement, ils sont bien. Voilà. En principe, c'est-à-dire, ils vont jouer, c'est-à-dire les premiers rôles. Inchallah, ya Rebbi, ad ffɣen parmi les premiers. Absolument. Et on espère daɣ en coupe ad ruḥen bɛid, ncallah. Oui, oui. Xaṭer d ayen i sɛan, aseggas-agi d ayen i sɛan, sɛan le championnat d la coupe, d ayen i sɛan. Absolument. Donc, zemren ad concentren iman-nsen ɣer leḥwayeǧ, snat leḥwayeǧ-agi-nni. Absolument. Ncallah, ils vont faire un bon match, un bon stage, bien sûr, ils vont le réussir. Ils vont faire une bonne année aseggas-agi. Aseggas igerrzen ara xedmen aseggas-agi, ncallah. Ncallah, ncallah, a Saɛid, bah, tanemmirt, ma yella kra ad d-ternuḍ. Les joueurs-agi d-iwin akkagi daɣen, bien, c'est-à-dire ttbinen-d belli lɛali-ten. Oui. Winna-nni, le Gabonais-nni, ẓriɣ i dribble bien, c'est-à-dire, il se passe bien, en même temps, il dribble bien. Yessen amek ara idribli, yeɛni amek ara isellek iman-is. Dans des moments difficiles, par exemple, akkagi ma yella sin tlata les joueurs, par exemple, les défenseurs-nni ruḥen-d ar ɣur-s, yezmer ad idribli, c'est bien, c'est-à-dire, yesɛa de bons dribbles, bien. Oui, oui. Yettbin-d akka-yini, ɛla ḥsab akka-yini bien. U ncallah il va réussir uma netta. Ncallah, d ayen nettmenni, voilà. Voilà. C'est le... Tura ur ẓriɣ ara, winnat-nni, le Tanzanien-nni, ma yella, c'est-à-dire, ṭṭfen-t neɣ ur t-ṭṭifen ara. Mazal ur d-yeffiɣ ara. Mazal ur d-yeffiɣ ara kra. Mazal jusqu'à présent ur d-nnin walu fell-as. Ah oui, d'accord. Mazal ur d-nnin ara. Allez. D'accord, d'accord. Ncallah, ncallah ad inǧeḥ, ncallah ad inǧeḥ uma d winna, ma yella yusa-d, bien sûr, ma yella ṭṭfen-t, c'est normal, bien sûr. Ncallah il va apporter un plus. Oui. Yedda-d kan wawal deg uɣmis compétition. Nnan-ak waqila yella-d lxilaf ɣef le salaire. Le salaire yettexiji, ur msefhamen ara ɣef le salaire. Akka i d-nnan compétition. Donc, voilà, on peut rien savoir de plus. Voilà. Mais le reste, apparemment, yeɛjeb-asen i la JSK. Mais le salaire, apparemment, yeṭṭalab aṭas, donc c'est un problème. Voilà. Ncallah, ncallah ad msefhamen ɣef le salaire-agi, ncallah ad msefhamen le salaire-agi, voilà, bac akken, c'est-à-dire ad t-id-awin, ncallah. Absolument. Voilà. D acu ara d-tiniḍ, voilà, d acu ara d-tiniḍ ɣef les équipes akini n tmurt n Lezzayer, anta d éliminent, éliminent Cclef akked CSC, éliminé. Bien sûr, axaṭer parce que ils se sont pas bien préparés, c'est tout. C'est-à-dire, ur zmiren ara i l'Afrique, c'est tout. Ur zmiren ara i l'Afrique, mazal. Ulac la compétition. Voilà. Xuṣṣen, xuṣṣen. Xuṣṣen la compétition, kecmen kan direct, donc c'est... Voilà. Voilà. Tafeḍ les équipes-agi wukud leɛbent akkagi, ad tafeḍ ils sont à la cinquième et sixième journée, sûr. Absolument, absolument. Agi mazal-itent en préparation. Absolument. Voilà. Balak la préparation ur tt-xdimen ara. Il y a des équipes, balak werɛad commencent la préparation, sûr. Absolument, oui. Voilà. Akka. Wagi d lmuckil, le championnat-nneɣ nekkni. Axaṭer tura parmi akk l'Afrique-agi, nihni ttkmasin les compétitions zik, nekkni nettkmasi-tent en retard. Oui. Donc, tura, c'est ça, d ayen i swayes xeṣrent akka les équipes d'Algérie dès les premiers tours. Ǧǧan wannect-a. Absolument, absolument. Mais c'est ça le problème. Eh ben, tanemmirt-ik, ma yella kra ad d-ternuḍ, asawaḍ ɣur-k, voilà. Taswiɛt-agi dayen, a Dda Muḥend Saɛid, ad k-iniɣ au revoir, à la prochaine fois, ncallah. Ncallah. Ncallah, ad d-nsiwel daɣen, ncallah. Ncallah. Tanemmirt-ik. Ad k-iniɣ bonne continuité, ad k-iɛan Rebbi, ncallah. Jmaɛin, jmaɛin, tanemmirt. Bonne soirée. Lḥemdullah, imi telliḍ bxir, voilà, c'est l'essentiel. Ṣaḥa, ṛḥem waldik. Merci beaucoup, Saɛid. Ṣaḥa, au revoir. Aya, au plaisir. Au revoir. Ṣaḥa. Slama. Slama i Saɛid, tanemmirt-is i d-yekkan yid-neɣ. Wa kunwi tzemrem ad d-tekkem, tzemrem ad d-tessiwlem. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayen i d-nettawi akkagi. Voilà, nettkemmil. Asawaḍ ɣur-wen. Nettkemmil. Ad uɣaleɣ kan ar kra n yisallen sya u sya, tamezwarut, ad d-nawi ɣef Sidi Ṣaleḥ. Sidi Ṣaleḥ, akken teẓram, le gardien n la JSK i iruḥen di lmerkaṭu-yakini unebdu, atan yufa-d amkan, tewwi-t terbaɛt n Biskra, l'US Biskra, bac ad yurar yid-s. Voilà, ad nernu kan neɣ ad d-nesmekti Nassim Mebarki yellan di la JSK zik, atan yestenya di la JS Bijaya. Ɛmer Lɛawfi, netta iruḥ niqal ar Magra, tura atan yestenya di Lmuludya n Lezzayer. Ḥmed Ayt Ɛebdeslam, netta, akken teẓram, iruḥ ar CRB, di CRB, yewwi-t Paradou, tarbaɛt n Paradou i t-yewwin. Voilà, ma d Nawfel Uld Ḥemmu, netta iruḥ i la JSK, atan yerza ɣer Tarǧi Mustɣanem. Voilà, anwi d-issawalen d Tilelli. Azul, azul a Tilelli, azul, azul. Azul a Tilelli, lɛeslama, ma aql-aɣ en direct, aql-aɣ, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ en direct. Voilà, mazal ur tekfi ara, ma yella tebɣiḍ ad d-tawiḍ kra, asawaḍ ɣur-m. Newwi-d ɣef uheggi-yakini n la JSK dihina, di Tabarka, di Tunes. Akken teẓriḍ terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1. D acu ayen wwiɣ-d nekkini, l'observation i walaɣ, walaɣ belli Buzidi yessexdem snat trebbuyaɛ, ur yessexdem ara tarbaɛt n JSK, yexdem snat trebbuyaɛ n la JSK. Yiwet turar aḥric amenzu, tayeḍ aḥric wis sin. Ma yebɣa ad ten-ijerreb akk, ad iẓer akk anwa i yestahlen ad yelɛeb, anwa ur yestahlen ara. Ilaq ad iẓer akk. Yebɣa ad ten-issiki akkit, yebɣa ad ten-issiki. Ad yexdem yiwet l'équipe i la saison. Imi normalement ad yexdem une première équipe, umbeɛd ad yesbeddil arma yessufeɣ-d une équipe. Normalement, ad yexdem, iferq-itt en deux, safi, ur ẓriɣ ara amek ara ɣefreɣ. Ih, c'est un peu spécial. I leɛmer i teḍra akkagi i d-icebba Rebbi. Axaṭer tura. Ih. Parce que akkagi tura, anta d tarbaɛt i s lɛali, tamezwarut terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac, yewwi-d iswi Buɛaliya, ma d tayeḍ terbeḥ 2-1. Anti d lɛali deg-sen? Est-ce que 1-0 neɣ 2-1? Axaṭer beddlen, ah. Ih, voilà. Donc, tura, c'est un problème diɣenni. Ay xaṭer. Oui. Normalement, amek i nessen nekkni. Amek i nessen nekkni. I les entraînements, tettwaliḍ akk les joueurs. I l'entraînement, tettwaliḍ akk les joueurs, anwi iǧehden, wi yettazzalen, wi ixeddmen, et cetera. Umbeɛd, mi ara d-yaweḍ le match, ad txeyyreḍ tarbaɛt ara ileɛben. Mačči ad txedmeḍ snat trebbuyaɛ, neɣ xaṭi? Ih. Ih, amek ara tqableḍ? Absolument, c'est comme ça. Ih, akka, wala. Ilaq ara akkagi. Ilaq ad tessaliḍ rapidement. Voilà. Absolument. Ih. Normalement, akken qqaren akkenni, ad tesgezmeḍ ṛṛay-ik. Twalaḍ un joueur, tu lui fais confiance, twalaḍ un joueur, tu ne lui fais pas confiance. Oui. C'est ça. Oui. Oui. Absolument. Le problème, i Tilɣuɣa ur yezmir ara ad yexdem akkagi. Xaṭer i Tilɣuɣa tesɛiḍ ad d-kecmen 11, tzemreḍ ad tremplaciḍ xemsa. C'est tout. Hada hiya, ça veut dire rebɛa imyuraren ad qqimen, ur ttekkin ara, ils ne peuvent pas participer. Voilà, absolument. Absolument. Oui. Et normalement, oui. Ad nwali azekka. Ad nwali azekka amek ara yexdem. Ad nwali azekka. Oui. Azekka ad d-ibin, azekka ad d-ibin am d acu n terbaɛt ara yessurar. Absolument. Absolument. D ṣṣeḥ. Oui. Eh oui, il faut stabiliser. Ilaq ad txeyyreḍ. Absolument. Win yeɛyan, win yeblisin, c'est comme ça, iwa kan. Absolument. Ncallah azekka ad nwali amek ma tbeddel kra neɣ ad yexdem la même chose. Yernu Tilɣuɣa ur tebɛid ara, attan tqerreb-d Tilɣuɣa, le 15 septembre. Le 15 septembre, mazal-d acḥal, mazal-d 20 yum. Eh oui. Donc, en 15 jours, ilaq ad tessaliḍ tarbaɛt-inek. Absolument. Ncallah. Ncallah azekka ad d-ibin wayen nniḍen. Azekka ad d-tbin imahat une équipe type, umbeɛd ad s'améliorer. Absolument. Eh ben, tanemmirt-im. Ncallah. D acu twalaḍ uqbel ad truḥeḍ, d acu twalaḍ i trebbuyaɛ akini, CSC akked Cclef i éliminin i la coupe, i les compétitions africaines? Ur ssawḍent ara, ur sɛant ara niveau. Lmeɛna-s niveau n tmurt-nneɣ, niveau ixuṣ neɣ balak imi ur préparent ara la compétition ur tebda ara ɣur-neɣ. Oui. Ur d-ttawi ara de bons résultats. Absolument. D ṣṣeḥ. Oui. Mazal tura, mazal tessi Rebbi, USMA, d acu ara xedment le mois de septembre akini. Voilà. Lmuhim, xaṭer dima le match tura yelɛeb akka lawan-agi, la Coupe d'Afrique, ur cukkeɣ ara sérieux. Absolument. Xaṭer tellement ma le championnat di la fin saison, iqerreb, oui, iqerreb champion neɣ la Coupe d'Afrique, safi yezmer ad theggiḍ iman-ik. Oui. Akken i tebɣiḍ. D ṣṣeḥ. Kan, oui, Absolument. Lmucaraka, afud ma Rebbi kan, yeɛni. D ajerreb i ddwa lɛaḍim, akken i qqaren imezwura. Voilà. Ad tiwɛir. Ad tt-iqil Rebbi. Voilà. Ncallah, ncallah, la JSK quand même ad ufrar aseggas-akini, ncallah. Tanemmirt. Ur mi-selleɣ ara mliḥ, ha? Tanemmirt, akkagi. Iḍ ilhan, tirga lɛali. Merci beaucoup imi d-tessawleḍ, ruḥ i lehna. Aya, beslama, beslama. Tanemmirt i tilli d-yekkan yid-neɣ, i d-yefkan ṛṛay-is, bien sûr. Ad kemmleɣ kan kra isallen ineggura, akka i d-ḥawceɣ sya u sya. Tamezwarut, d Ɛezdin n Ayt Judi yellan di NC Magra. Yettaxer i NC Magra, atan yuɣal d asleɣmay n la JSM Tiaret. JSM Tiaret, ur necfam ara fell-as, zzman tetturar mliḥ la JSM Tiaret, anda zik yetturar deg-s Sayb Musa, din i d-iban, din i d-yufrar Sayb Musa, niqal yessen yat lḥedd, umbeɛd dinna, surtout la JSM Tiaret, dinna i yurar, umbeɛd iruḥ-d ar la JSK, akken teẓram. Donc, Ɛezdin n Ayt Judi, d netta ara yenṭrinin aseggas-akini Tiaret. Di tama-s, Ḥusin Ɛecyu, diɣen, ur nessin Ḥusin Ɛecyu, mu t-ssinen ara comme footballeur, ssnen-t comme, amek i s-qqaren, win i d-ittekkin i tedwilt yettwassnen diɣenni di Lheddaf TV. Ḥusin Ɛecyu, netta ad yenṭrini la JS Burǧ Mnayel. La JS Burǧ Mnayel, iɣur iruḥ, donc, Ɛecyu. Voilà, d waki kan i d isallen i d-ḥawceɣ i wass-akini. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt akk i wid i d-ittɣiman yid-neɣ. Ad d-nemlil di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat, ar tufat, ar tufat. Azul, azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-went ɣer tewriqt-agi bedma ara d-yeddun, la rediffusion akini i d-nexdem uqbel l'émission n yiḍelli. Donc, ass-akini d lḥedd, 27 ɣuct 2023. Bɣiɣ kan ad wen-id-awiɣ di tṣebḥit-akini kra isallen yesteɛjlen neɣ yettɣawalen. Wikini, tamezwarut d la météo, yeffeɣ-d ass-akini le BMS, le BMS, ula d nekk d BMS, Belqasmi Muḥend Saɛid. Mais le BMS n tegnawt, le BMS n tegnawt i d-yeqqaren belli tameddit-akini, tameddit n wass-akini ɣef lewhi n 5 d asawen, ad d-iwet yiwen ubeḥri iǧehden gar 60, 70 kilomètres la puissance-ines, u 80, yezmer ad yaweḍ ar 80 kilomètres di ssaɛa, lmeɛna-s yeǧhed mliḥ ɛla ḥsab des spécialistes, bien sûr, la météo. Donc, ad yebdu ɣef 5 n tmeddit n wass-akini n lḥedd, alamma d azekka n wass n letnayen, ɣef 6 n tmeddit, neɣ xaṭi, alamma d 3 n tmeddit uzekka. Ad yettuci ladɣa le littoral neɣ temdinin n Bgayet, Tizi Uzzu, Ǧiǧel, Ɛennaba, Ṭṭerf akked Skikda. Donc, d lɛali ad teẓrem wid ara iruḥen ar lebḥer, ad teẓrem belli ad yeǧhed mliḥ waḍu di tama-ina. Yezmer lḥal ad d-yeṭṭef, ad d-yaweḍ uya ar temdinin, ar daki ɣur-neɣ, ass-akini daki ɣur-neɣ, atan yeḥma lḥal, yuli, mazal yeḥma lḥal, u diɣen i tella l'humidité, yiwet l'humidité, ababababa, attan annect-ilatt. Voilà, u dɣa ad furṣeɣ kan tagnit, ad d-rnuɣ kra isallen, ladɣa yeɛnan timetti akked diɣen idles, tamezwarut di Tifilkurt, Tifilkurt, taddart Tifilkurt, neɣ tamdint Tifilkurt, tura tudrin qqlent d timdinin, bnant lbaṭimat imeqqranen i d-yettalin, u sɛant ttawilat, pratiquement timdinin. Donc, Tifilkurt, tɣiwant n Yililten, ad d-tili tettkemmil, tebda, yebda leqdic n wass tazrigt tis sebɛa n wussan umezgun Bubekar Maxux, ass n 25 akini, s iḍelli, yettkemmil ass-akini, normalement diɣenni, ad d-tili la journée akini d amezgun, aṭas n wala kra les vidéos d-yeffɣen, vraiment, c'est un événement culturel, d lɛali ad terzum ar dinna, ad tḥeḍrem leqdic i d-yettilin. Diɣenni, ad d-nesmekti kan, neɣ teffeɣ-d une vidéo anda d-yewwi awal Rabaḥ Ɛaṣma, ara yecnun ass n 29 ɣuct akini, ɣef 9 n yiḍ, di Atlantis Beach Buxlifa, di Bgayet. Ad yecnu ayen ara d-ikecmen deg idrimen, d lemɛawna, d lemɛawna i wid i tucin, i tuci tmes-nni, i yesserɣen ixxamen-nsen, i yewwin lerwaḥ, malheureusement, ad ten-iṛḥem Ṛebbi. Donc, ad yexdem un gala de solidarité Rabaḥ Ɛaṣma. Ad smektiɣ kan diɣenni, ula d Takfarinas yecna deg Uqbu, di l'hôtel-nni Atlantis, 3 yyam, normalement, ɛla ḥsab le programme akken i d-yeffeɣ, ula d netta c'est des galas de solidarité. Mačči iman-is imi yecna, yecna i wid tḍur tmes deg unebdu-yakini, ladɣa di tama n Bgayet. Donc, inaẓuren n tmurt-nneɣ, d nutni i yettorganizin la solidarité. D acu nniḍen i f ara d-nawi? Ad d-nawi balak ɣef tmeɣra n tbexsisin ara d-yilin ass n 31, ass n 31 akini n ɣuct di taddart n Lemṣella, deg Iluren, u ad tettkemmel azekka-nni, donc ad tebdu le 31 août, ad tfak le 1er septembre. Donc, yumayen, ɣef teɣzi n yumayen, i taddart n Lemṣella, ma tebɣam ad as-terzum ar dinna. D yiwet n tmeɣra n tbexsisin. Tibexsisin mačči d tazart. Tazart d ayen nniḍen. Tazart, tettili tmeɣra s wid nettat, ad d-tili aseggas-akini, ass n 12 alamma d 16 Tubeṛ, di Bni Mɛuc, dinna i tettili tmeɣra Tazart, donc la fête de la figue sèche, c'est une production de lɛali, d sselɛa lɛali. Zik Leqbayel-nneɣ ttɛicen s tazart, timẓin, voilà, tazart, timẓin d zzit. Eh oui, lweqt n ccedda, c'est des éléments fondamentaux. Timẓin sɛan ayen, amek i s-qqaren nekni, tissirt, ad uqmen ciṭuḥ, axaṭer ur ilaq ara, timẓin, ilaq ad tt-teǧǧeḍ akkenni. Axaṭer muc txeṣṣer, akka am ssmid tura ma tuɣeḍ-t-id, ad iɛeddi lweqt, ad yexṣer. Mais ma yella tewwiḍ timẓin d aɛeqqa, ad tjemɛeḍ deg ukufi, ticki tebɣiḍ ad d-tessewweḍ kra, ad truḥeḍ ad t-id-terḥiḍ s tessirt, tassirt manuelle. Eh oui, c'est comme ça, tassirt deg uxxam. Ulac wi yesɛan ara tissirt akkagi, ad d-irḥi timẓin. Donc, imdanen ttɛicen s tazart, timẓin d zzit. Akka i sɛeddan ussan iṣeɛben di tmurt n Leqbayel zik. Yeɛni, bac ad teẓrem amek i tteddunt. C'est pour ça tura tazart-nni xeddmen-as di Bni Mɛuc, di tama n Bgayet, xeddmen-as tameɣra. Voilà. Ad nuɣal ar football, ass-akini, bien sûr, ad turar terbaɛt n la JSK timlilit-ines tis snat, match amical, akken teẓram, nettat akked terbaɛt, surfet-iyi kan, nettat akked terbaɛt n AS Soliman, ass-akini ara turar ɣef 4:30. D match wis sin, mbeɛd lmatch i terbeḥ zdat la JS Lɛumran, tlata yiswiyen ɣer yiwen, donc ass n 25 ɣuct akini, s d iḍelli i terbeḥ akkagi, akka wen-d-nniɣ, tlata yiswiyen ɣer ulac. Ad nfak s usali yeɛnan la Super Coupe d'Afrique, ara d-yilin gar l'USMA akked l'Ahli, l'Ahli Maṣer, bien sûr. Ad d-yili ass n 15 septembre deg unnar ugellid Fahd n l'Arabie Saoudite di Ṭayef, tamdint n Ṭayef n l'Arabie Saoudite, dinna ara d-yili lmatch akini, la Super Coupe d'Afrique. Win ara irebḥen, ɛla ḥsab akken i t-id-yewwi uneɣmas Samir Lamari, yenna-yak win ara irebḥen ad yawi 300000 les dollars, win ara ixesren ula d netta ad yawi qrib akkenni, 200000 dollars. Donc, l'USMA tgaranti i yiman-is 200000 dollars i tura xas texṣer. Ma terbeḥ, bien sûr, c'est 300000 dollars. Voilà. C'est des sommes, c'est bien, ad ɛiwnent tirebbuyaɛ, bien sûr. D waki bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ di tṣebḥit akini, akkagi, rniɣ-t-id à la diffusion, l'émission-nneɣ n yiḍelli. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen mi d-teqqimem yid-neɣ. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.